1500 студенты сӕ наукон куыстыты райрӕзтӕн райсдзысты фӕйнӕ милуан сомы. Инновациты ӕмархайды фонд райдыдта курдиӕттӕ исын «Студенческий стартап», зӕгъгӕ, конкурсы архайынмӕ. Ӕркаст расидтысты студенттӕ ӕмӕ аспиранттӕй хи наукон-техникон ӕмӕ наукон-технологон иртӕстыты бындурыл йӕ проектыл чи бакуыста ӕмӕ йын коммерцион хъомыс кӕмӕн ис, уыдонӕн. Программӕйы архайджытӕ ӕвзарынц авд тематикон фӕзилӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕлахиздзаутӕ хъуамӕ регистраци скӕной, юридикон ӕгъдауӕй бакусой бизнес-пъланыл, скӕной стартапы сайт. Конкурсмӕ курдиӕттӕ исдзысты 3 апрельмӕ.